amayambitsa dala DPP ndicholinga chonena kuti inu mkabwezera iwowo pa dziko pakhale ziwawa. Tipange kampeni yopanda ziwawa. Timu yowina samayichotsa mbwalo. Uyo chakwera ndiwo wina. Zikomo kwambiri. Honorable Abid Mia, Deputy President, Malawi Congress Party. Yes, come on. Sopano. No senu. Amene mabwera pano. Ndinu asitikali eti. Sitikali a MCP. Ndi amene mukumenya nkhondo ya MCP background. Mabwera ngati chipani. Nde tikati kwacha mudziyankha ndi mphamvu. Ndikudziwa kuti matopa mabwera mamawa ena ma 6 o'clock. Koma tiyeni taonese chikondi a president. Mwabwera pano kuti mubwera muzaona a president mwa chikondi. Ne tiyeni timuonese chikondi. Kwacha uko Dr. Lazarus Chakwera. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Your Excellency, Madam Monica Chakwera. Paramount Lundu, Paramount Kaduya, ni mafumo se amene abwera pano. A President takulandirani kuno kuchikwawa, komanso chikwawa chose chakumwera. A President pazaka 5 izi taona zinthu zingapo mwa inu. Kuzichepetsa, kuzipereka, chikondi, komanso servant leadership. A President maonetsa chikondi kwa Malawi kupanga zitukuko muzigawo zosiyana osatenga mbale. A President tavutika ndi zambiri mdziko muno monga COVID-19, kolera, ng'amba, mafladi, koma pamavuto onsewo mapanga zitukuko zambiri mdera onse mdziko lino monga misewu yolimba, zipatala, ma school block, ma bridge amphamvu, manyumba a polisi, railway yathu ndikudziwa posachedwa muimaliza President, ngongole za nivi ndi zina zambiri. A President pano tikuona misewu yapamwamba yolimba, misewu yokhalitsa, misewu yokhala zaka 50 osaonongeka. Tikuthokoza President. Sitinayamba kuziona zimenezo Malawi muno. Anthu amamanga nsewu mvula ikangogwa basi misewu ija kumakokoloka. A President magetsa midzi akuyaka madera ochuluka kuthandiza ma business ngati ma saloon, ma barber shop, ma restaurant, ma lodge ndi ena ambiri. Tikuthokoza kwambiri a President matithandiza ndi magetsi kulikose. Tathokoza kwambiri. A President ACOM ikuthandiza madera ambiri kunkhani ya ulimi. Madera ena apindula kale ndi ACOM ndi Neno, Vumbwe, Lusungwi ndi madera ambiri mdziko muno. Tikuthokoza kwambiri a President pankhani ya ulimi yothirira Shiri Valley Transformation imene mukutimangira pakati pano. Imene ija a President ndekuti Lower Shiri idesa Malawi yonse. Wose kulowa Shiri tiremera President. Zikomo kwambiri. Nkhani ya madzi, Your Excellency, nde mwaikwanitsa.
mwatipezera ndrama yokwanira 400 million kwacha kuti constituency yo iliyonse mubola mijigo yokwanira 129,000 ndikuti a president 129,000 sibodza iyayi 129,000 ndekuti aliyese mukangoti njigo ikubwera mukangoti madzi zikubwera komanso project imeneyo mijigo ose amene aonongeka mutikonzeranso tikuti zikomo kwambiri a president kani ya madzi a president kumpoto madzi makwanitsa mamaliza kusento mukupanga muli ndi project ya ikulu ya Salima Water muli ndi ma project ambirimbiri kunonso kumwera kuli project ya ikulu ya 250 million ma pipeline okwanira 250 kilometer a president tikuti zikomo a president makweza CDF chifukwa mukudziwa kuti mafumu ndi amene amasankha zitukuko zofunikira madera mwawo ndiye kuti pa 500 million tiyenda kukhala ndi ma-councillors mafumu azitchula zimene akufuna ma-constituency mwawo akafuna mwina azipatala akoza kutenga ndrama zomwezo akafuna kuphala misewu akoza kutenga zomwezo akafuna mabridge ndrama zimenezo zitikwanira president ndikuti zikomo a president msonkhano siwanga koma mwachizungu amati running government is a serious business, Your Excellency, and you have proved yourself over and over again. You deserve another term, and you will get a second term because we will vote for you. We will make sure that you get your presidency on the 16th of September this year, Your Excellency. Mawinagale, President. Komaso ineso. Ndawinagale, Your Excellency. Mutiwe zimenezo. Tabgira nchito. Manja. Tikutokoza kwambiri a President. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri a President. Muyankhule ndi anthu anu. Zikomo.